Dziewiątny styl. W Maksu w Sopłece jak wiedno full lecy. Tego dnia było ich jeźwici, bo prawie so zaczynała sesja Zrzecie Narodów Europy. Było tak przejanty, że roz na wiertel roku gospodarza ma taci sesję bele przedstawcowie innego narodu. Tak jak tere, był nim kasiepści Narodny Kongres. Erik pomógł wszystko dobrze zrechtować przedstawcom kongresu. Cieju radzeni so zaciało, mógł so chłop wieczór jedny łewepic. Łen zadzwonił do Jana i so ugodyle na 9 wieczór. Na placu Drechu w Sopłetu ustawiono była wiolgobina, a na zamiąci występowali na ni Kasiebi, Puelosie, Ukraińcowie, Niemcy, Białorusce, Letwinowie i Estonowie. Kto to wiedział? Jedny głele mógł być gwes. Sopłet zys Niemce spył całej nocy. Erik, według wi, że to był muś. Pochwat państwowego narodu był ju tej przeszłotą. A wiesz te czemu? Bo stywiel dobrocezna naroda nad sznergą pojedynczego człowieka z podlecznych karnów ci miesięcznów. Jo! Dlatego było nut przesztułce europejską jednota, jak no wspólnota państwowych narodów, federacja zjednoczonych krajów Europy. A tej kureszce wzrzesz narodów Europy. Jedno państwo z kulturową autonomią każdego narodu. Teren jednotka sum łepowiodo sa co wnoszą do europejskiego sposobu. Ani, że funkcjonowanie kultury jakiegoś narodu zaległo dotrzymaniu urzędowych zastrzegów, przejściu pasownych irtów sprawianiu zrzeszeniu detka. Jung teren prawie łopłeceśku przesad odsadził swój punkt do tygytci. Czej to się nie zmieniło, mieleby jesteśmy w całej Europie wielokulturowi rezerwa. Kaszebi by w nim byle jak indenerowie w Ameryce. Erik, możesz mnie przedstawić tego młodego mądrzela? To je mój syn Jan, a to mój drech Bastion Zimiller, przydnik Narodny Radzezny Tirolcików. Musimy co raza wepić. Juwa ma postawia chłopi. Trzelągrę. Saurę na whisky z pokrzesnym loda. Jak w jednym. Na tym nie było końc. Ciej Jun doznał so, że Bastion płeznął w młodostce stareśka Amandusa, ciej ten był jeźdzeja, że kasiepsko polścigłe zbrzątwienigłe, przegodyle trzej całą noc. Jaś do Ren. Łeni nie sedzele derch w jednym placu. Teptale po Monte Cassino do Nont a na Azot. Smiele so, spiewele, weściżele. Jaś w końcu Erik zabydował 3 biesów tyńc. Bastion i Jan tego nie znali. Erik stanął westrzód nich, rozłożył remionach terny małebił łebę dwóch, mocno ich chwocył, raza z nima zrobił 3 kroci w przód, tej 3 do wsladę. A tedy kozą so za jego krzepta, a pod remiona małe kruncec i zamieniać placam. Tak coraz chudci kłe to był rych tych szport na ziokach. Bastion i Erik przeziwelem jest ze swoja młodość. Dzewacie znów sprowiani głesotynoce przepłominele sopłecci głe człowieka ze siorema. Legenda miasta dredzi połu we 20 laty głe, a może lepiej prosto rzec uskarnienim belnote i niebelnote kurortu nad kasiepścim wika. Tak robią leno ledze ścieslewi. Kto to je wiedzieć, że kto łydcewi, ten ścieslewi. Jak mięso dało ich wkarować w hotelowi izbę, tego i tak richtig nie wiem. Sumiem przez pół są nasedzeni w chwytci miastowi banie. Jedoch nie jak do dum, le prosto do Wejrowa. Byłem łygoduny z dyrektora Kasiepściego Instytutu Kultury na przekazanie Instytutowi łedegrunych chulopków z zamkłescą dokyzów Staryśka. Na szczęście jutro miał w tasi. Nepółgłedzne drodzi do miasta było za mało, żeby są richtig wespać, ale sygły, żeby dostać schwat. Już od tej prosto przez wejroście ring, ale miłuje mieć rozem nic prosto do zumkły. Czasem ju mił dość. Wstąpiłem tedy do insulech, terna abłe ju była łedemku, aby jeść nie była zamku. Dalej mnie kawę, młecną z cekra. Wsituzu ju mił twarz. Dopiże tydę zazdrzyłem w szpidziel. Zdrzyłem jak gąs z jajów, ale ju dozdrzył, że zdrzadla mum zwężony, a białka cały zaczerwieniony. Jene jo, jak dobrze, że ju miał w tasi necemny słońcowy brele. Jun szedł teryska jak na karwi do Gduńska, bo miał jeść derch nydzeja, że peżna wetrze zwieje. Przelecł przez Święty Górę jak wiater, a to była tere jego kalwario. Łen sytco przed ostatną stacją, pańścim groba,
wzdychnął le, żeby ten dzień so jak norechli skończył. Kto sprowadził go we wielki hol modernego budynku, jaci łebjawił mu so za story mamura mazumku przebandowścich kaiserlingów. A Wenblus mesluł, że mu w głowie choleje. Czy już dył w nym holu za dyrektora, a przechydele ja ci śledzę, czułem sam jak jakiś błyzer, co jest tu złapuny na pachce. Już stoją przed chwilograma z kaszepścima nutama, wszedcima pian z pylcama leweranci makluł trzemiarowy sztył te przybłerów, co sa skłydałe na całość ty XIX-wieczny lefyrci. A metalny głos weliczył: to je kryćci, to je duchyci, to są chłejne, kłeło łesny, to je cały, to kaszepskie stoleca, to je kleka, to je wół, to je pół. A to łezne ci Kasieba. Bruno! Jo, Bruno, te szytorniku jeden. To jest tu dyrektora? Teryska stywiają na młodych. Rzecze te, jak ju wezrza. Jak wesprawiony slic. Tej wiszte co? Wesklinę lopci z archiwum mojego stareśka. Przez drzie, a ju przynda, czej nie mda ta ci chwery, jo? Bij te kuń do jeden, ale juce nie odpuszcza przeniśniłe piwa. I z tobą rytno piwo wepija, blus nie zyse. Bruno widział złek na swojego biura na trzecim piętrze księżnice miona Gerata Labudę, nowiksi głę uciały głę humanistce z westrzut Kasiebów w 20 stalatim, która była dzyla Kasiebścigłe Instytutu Kultury, jak i on z marachłewuny idze przez park Majkłewścigłe, a w kół sepiał że kwiatowym zymkłewim śniega. Bruno socesił że płetku, ale jeść bardziej, że dostał od familię kunków brzot Amandusowi robłetę. Włożył twardy dysk w olgłesce nokca grebigłe polca do ciegłes, co szlachłewało za knypsnika do klimatyzację, knypsnął play. Wszedł ci lopci widzą tere weswiecony na scanie. Nałożył leżący na biurku kulorę, a scierował wzrok na jeden lopk. Instytucje narodne łyżecłe do kiks. Granice są tam, pokąd kasygy kultura naroda. Leckie juwernota, język, historię, zwecie, emilota do swojej ziemi nam kultura tłeżą. Jednako klucza do jej zagospodarzenia są gwysne instytucje narodne łyżecłe. Kultura je błekadnością, co jej niblus barnic za slechy, le co le mało sztyltować ją, mieć nad nią dozyr. Bruno, ten z Kasiebścigłe Instytutu Kultury, zadzwonił do Jana za pora dniów. Jeś roz mu płedzankłewał za błekadny materiał po stareśku, zagwesnił jegłę i cało rodze zna, że bundze to wez weskuni na rozmaity yrte, ek wez zainteresuje uciałych. Równak Bruno dość chudkłe zakończył na tym, a zaczął do Jana gada słestowo, że co ja mają z drecham ani tak dywno założony. Może bec, że Junbe chcą wiedzieć, co ti zgrowie co wici. Tedy we ćwiort kroci głę na zędzeni tistowore dogduńska, do story browarnie nad samą Mytławą. Jun naprzód nie chcą, błe robłeta, błe białka, kły reśce so zgłedzył, że bundze we ćwiort kłe szósty płepełni. Ne, witaj, że drechu. Sadni są z nama. Je tu pora knybów, co ty ich musisz płeznać. Jo niemdy, co Tereska przed cich przedstawił. I plus rzeka, że ten w nyrce to je przedni redaktor CTV. Tu na wystrzutku sedzy jedurny katoleccik sądz w nym karnie, ekspert łet szlachłete naszego biskupa. A ten ze sklunką piwa w gruzcy to jedze już zarządę samorządzene kaszebskłe pomorścigłe regione. Ewele na procem niełe sedzy dyrektor Instytutu Kaszebści Etnofilologię w miastkławim uniwersytece. Rechcenwaldowie, biznesmunowie, szkulny. Tak tej sady z namadrechu. Chcemy wepić na uczestnieni Jana z chternym Jura zamieszkał w akademiku, a chteren jetere Rechcenwalda łeglowi głę zarządę Amulet Energy Ltd z sedzbą w Gdynie. Bec może Jan mdze chcą łestać naszym należnika. A co to tak rychtych je za stowyra? Co ją tłeżą tu płezeszły? Widzisz te Janie, kaszebści elite muszą są wzyjno płemagać. A wa tak so pomygyta? Jo, my so płemygymy. Telewizjo, kwesu, polityce, łyciały, biznes, kwe wszedci wesiezne tu są, a dzeledze.
Myślałetech z czerpisków szefrowi gazy, ze sztoczniów, z hipermarketów, o szoferach westministce kłełowych ciężarowych autów. Czemu ich tu nie ma? Ceść tetere, nie wieś te, że ledze płezwą są tak, jak ich elite ima rzekną, emdą robile to, co prowadnice zabideją, a me wime jak to zrobić. Łepasuj, Bruno, co te kiedyś. Prowadnik my bec, jak ten wekwizer na krzyżowych drogach. My wskazywać cię ręk, ale kto jaką drogą płyze, to już zanoligy łedniegłe. A wama mestidze, żeby mieć mir płepiarcy w biutce łemandatę do rozmaitych przedstywnotów, łemieni na coś, na kłełeś ceskły, a myże nawet kołajaciś wzundci. Nie je to istny, jak nazywume niechterne zache? Czejbe wszedłku było jedno, to beleze w lyzie lełekna, a nie dwiżamy. Tele no tak pleszczesz, do hio, Janie. To mnie są nie wizy, co watu robita. To jest czysto konformizna. Te wisz, jak to są rzeczy, tam ze wilk są rodzy, tam szkłede nie robi. Ale dze inze jo. Bruno Tereska flot zmienił tyma. A cie Jano Wotaska była i luzo, łen zaczął coś gadać, że sztucek emdze musiał iść płet do dum. Janowi łen nie darwał 2 razy gadać. Łed zankłewał so, sodł w auto i resił do Gdyni. I on, jadące w cyk, myślał o tym, że cygnał ogłe do Janigłe, leno nie mógł soderch naleźć z tego swojego placu, tego głysny łekarna. Może nawet ka do dzisiejszy wieczór nie wiedzą, czego on by rychtych łetać łekarna chcał. Mierzała go konformiz na Brunowi stowore. Łeni jakby so zatrzymele na tym, co sami dobele dlose. Teraz stoją w jednym placu, jakby nie wiedzieli, że świat so nie skończy zarepłeni. A łetroce? Kłedoch kasiebi warają westrzut innych narodów, błederch so poli ich familiowi łegniście, enen łedzin je nut płet skacac, tak długłe, jak ledze są do ciele kasiebama. Jan, ty zabył, że mam ja ze sobie zbety w klinice matcie dziecka? Niech jeś tu i głyś, no między se spadnie. A tedy sprawdzę sam to, co ledze przepowiedają. Bandze łejna w latach, czede na rolę mdą naganiać, czede ledze zamiast sana bandą seklesnik, a zemą chwatać bandze. Dostał to ja ci łesłe chwatu? Płyle sa do mnie. Płyle sa do nas. Błajuje mnie sama. Poprówdze, chłytyszka solegni mylkły, te teryska nie możesz rakływać za wiele. Neni, mojemu chłopowi rozum odebrało. I on płerwał gita w górę, a na rankach przeniósł japora kroków, ele techno jak piórkłe spuścił na łóżkłe. Tere sum so płełoził przeni z głową na jej brzuszkły. Zaczął śpiewać skłelibionka. Bzi, bzi, bzana, jedle wilce barana, a łewieczką psi, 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 a te jagłytkłe spi, spi, spi. Tom dzedzywcia. Skądka te to wisz? Doktor doch chce tego nie mógł rzec. A je wiem. A jak my idziemy na miono? Łeba dłeje łusna lewistnym sztuce. Prawie tej wlecała benę przez open łekno pleśka. Przesadła na podłodze i zacięła jak to pleśka, chudkłe przestam pływać z nodzi na noga, a trzyść z tym w swoim dłudzim łegłena. A że był z niego ptośka dobry skłeczk, jedną razą była ją na zberku łyżka. Zaś tu sedza Janowi na krzepce, a przezyrała sona Brigita, śmieszno reszające swoją myłą główką. Płedlej cała ścieczk, ju była na stole, skądka widza cały loft Jana e Brigitę. Tak wezdrzyno gniezdkłe? Aha, ty so wiele zmieni. Pleśka płedleca na łeknownik, a miała ju walecec, ciej na tym istnym łeknowniku sytso ciupsnik. Że była ptyśka baro ciekawim, pierwszo zaswirgłeleła do nowigłe kamryta. Co ty robisz w moim gnieździe? Twoim gnieździe? Ala kukowie. Coś za ala kukłewie. Jak cegieda jazie młeje, ty młeje. Wiele. Te dziewcza w rzecym letko Niemcy śmiala. Jeniem do miała letkłe? A czemuś to? Bo to jakieś łepeskowyny za mocno jest. Jełe peskłewuny? A te mądro brzesi. Dobra. Chcemy zacząć jeszcze raz. Jest ozwia Amandus, a jem ju prawie 100 lat 4. Ale na chłopie, coś ty jeś na tym świecie robisz. Na tym ty świecę, że jest so wiecznie. A na tym należącym do śpiących Jana i Brygida, na tym mnie ju dywno nie ma. Co ce nie ma? Dzece nie ma? A je jem? Ciebie tyś tam nie ma. Łanile dopiero so ce spłydzywają. Ale me dwoje jesme. Jest ma 2 kasiepszczyma desiame. Desio ma? Kasiepści ma? Ne, ju widzę, że musia ce wiele wyklarować.
Lecę ze mną. Dzemy so kierowala, według kto się drodzi. Na Merkyny Roman Artura Jablońścigłe czytale Piotr Cyskłewści, Adum Ybel, Eryk Jablońści, Jan Jablońści, Anna Junkwewski, Natalie Landowski, Magdalena Kropidłowski, Mateusz Tetłys-Meyer, Karol Ruda autor. Realizację Mark Krefta. Książka wydana przez Wedywiznał Region.